Хайбах вай хӀинца хьагулделларш а Джамалай Энгель-Юртара ву, Сайпудди Мартан тӀера ву, Шамил Маьлха-Юртара ву, Баташера ву Ӏийса, Шамилла, хӀара Шамилла Хасуьртара ву, Джамалай БайӀайл Дуцхутара ву, СаӀид Мартанчуьра ву, Мухьаммад Мартан тӀера ву, хӀара ша берриге а кхуза гӀовш тӀе вара. Зантхо Мухьаммад, иштта кхеран хила бохам дага боуьйтуш, хӀокхарна доӀа а деш, хӀара дага лоцуш, иштта хьалабаьхкина бу кхара кегий нах. ХӀокху Хайбахахь 27-чу дийнахь кхуза багийна волу нах дага лоцуш, иштта сийна цӀе летта, алонах, цӀенах иштта АллахӀ аьлла яздина, Делан цӀе дӀахӀоттина санна, иштта уьш дага а лоцуш йина ю кхара. Юнус дика къахьийгара кхузахь, Дела реза хуьлда цунна.